Baik baik nama tadi. Ini darah kok. Mama baik habis ayo. Bro, Ranking kok. ranking. Wait, supaya sang nih. Ngono, tam baik ke pasar yang se. Nah, sengna praputar kamu lasa. Di break dong ya. Adar sinin saya sunu sama na kono. Ini do. Nani helmet ogla. Helmet nakon dike yo. Noko satre sokoi tonan ba ke helmet tu. Ini tilkil do on amin ke nok bahal ke ba. Agaknya sunu break dong kata. Berang honor, der helon honor. Ini norok kita ini semua kita norok narkin jangan sunu. Norok je kuno jagani kok khangke lama bejuang kan norok belok na ringa da. Ah, biar sinu saja darah am tu. Sinin saya sunu nak seno. Ini mama thok gadin saya hordong ke. Apa boyes musuh boyes. One boys. 15 ya ke 16 na. Gina nini boys cover sini kono no sab badia farsa. Ini mana mama thok dai. Ini boyes kabar dong sang. Baca mana? Boys to kabarnya kono darah. Aku nono sab badia far. Mama thok gadin saung ke Ini ba. mana bung? Deyang biang thok yang parah to to. Oh. Subroto. Ini bung mau? Sanja. Sanja. Gak ini bung tama ini aku nih. Ini bung tama. Sahil. Para yang biang para bro. Para sin ranking ngono iya no. Yang si biang ni phai. Ha? Yang di biang pai. Ngo sing yang ngono hayung ke. Yang bolong ni si biang ni phai. Iya kan sing hayo. Bo Dah jaga. kerana. Naya ni cek hanya dera. Ang kelas nanya seperti orang tamam tingna sa Ini yang tam kena thang lai. Boyes school pare. sasawo. Sasawa. Yang biang thang. Iya sa thango. Bro. Thok dana horong ke yang biang pai. Ngo sing yang hayo hanya guru kita. Tam guruk pai. Nana baca lan ini upojok tu dong kana. Ini norok phok sedana thang ke tam yang bolong tang kain thang lai norok. Bolong nyele iya sa sing bathago. Bo jaga norok bo yang ni skop phai bla ha. Iya pun iya sa yang nin ko khacha iya sa bathago ke. Ni mau thok ter ke yang biang chok pai no. Thok gadin sa ke ba mane sing hanya berak kita. Oh dan chok pai yang biang bolong tang pai ja. Bolong kan khale i ko. Ay bolong rok ger jana chagade ya no. Norok yang ni skop phai bla ha. Dara i nin na na. Jeng already jeng or tong tu jeng norok nu hunjak. Nono bel reman khede khna norok. Iya sing yang ko khatin ke norok apro yang otong do. Ngo sing phatala changna mane nong ni besok speed sama sanya. Bathang na mane mana. Besang berak rom ka besang berak asung nanya dara nong nanya di. Itu kulung narang na mane yakung. Itu kuliah ke ba sing phatala kita. Acha nono ni upojok tu ni. Oke, ang tini kaisa jaga Koktwma thuna thangna ni bagai lamri tongma jorao no kaisa jaga khoroksa serai ba khorok nei kaja ko baido khorok nei acherai rok belai no bite speed chalokma bai chini jeta ani ba ani baido thwtai re phaikamon kisi ni bagai langma arna tongmani kisi bagin katikha ang koine abono lukurokno tipra hastini joto nai tongnai takhuktai bukuk tongno tomungno tabuk naidi bumabu phanjaknai rok gobang masarai rokno obahike boys cover unya sani gobang masarai rokno bite rok yafarlayo borok kunu saimiya halbal saimiya haina chalok ni chalok lai jawo tamni hingkangke chini cherai rok bo jagao borok helmet ro use khainani ba bo jagao borok life rok bel rena rok borok kunu saimiya tam hingke tini haike namia horobo haina chini khoroksa Koktwma thumnai gari bai thudai kalangjak mani tini yang jompui jolao phai tongman jorao khumtia bai kala hasamni thik kini kesaro ang phai tongmani jorao ang borokno nuhuri bel rufani si borok ano thudai sir phaikamon Kisan bagai ang side thangai kalairi rikha Kisan bagai banche ka haipono obon koine ang buma phanjaknai rok boys covering yang ke serai rokno tomungno bai rok ta yafarlai dibus kangni salogo tomung bai dok yafari tong ke haingkang ke norok belaino saya norok tini kebangma nukhna chini cherai rok bike gari accident nang lai marok miya thangnai sorso tini salogo bike gari rok accident nang lai baksa langmaro ari marok nukhna ke ang obon koinai norok boys covering ya rok no bai dok ta yafar jadi